bala iti dua kadagiti suspect iti indiscriminate firing iti Narvacan, Ilocos. Ni raid ti PNP. Amuan dayo the live report ni Mark Masudo. George, saan na nagbalay giti pulisya makakompiskar ti ebidensya seknan indiscriminate firing iti barangay San Antonio. Agtultuloy tinagat ng investigasyon di pulisya seknan tinapasamak indiscriminate firing iti Narvacan, Ilocos Sur. Porsigidi da matunton dagiti paltog na usar ang makita iti viral video. Iso anang isayang katika pulisan di search operation iti pagdaingan ti duwa kadagiti suspect. Nagtitipon di puwersa dagiti panakabag iti PPO ng indaulwan ni Police Senior Superintendent Nestor Felix, CIDT, Regional Intelligence Division, Regional Public Safety Battalion ket Narvacan PNP. Imunada ari ni kisar ti pagdaingan ni Cesar Fontanilla. Sinawara dagiti amin na paset ti balay. Pakairamanan iti tuktok ti balay. Kalpasan na, insarunuda rin ni kisar ti pagdaingan ni Jeronimo Gomez, ti anak ni SP1 Alex Gomez. Ngem, saan na nagbalay giti pulisya ang makaalat ti ebidensya kas ti paltog inusar dagiti wala lalaki ang nagpapaputok ti paltog iti barutawen. Amo damiten nga napilanta ida ti darom. Kaya siguro sakbay nga may serve tayo digiti search warrant na ilemeng na digiti nga nausar ng pagtog di January 1st. Iti pa nagisar-sarita ti news team kay ni Cesar Fontanilla ang may sakadigiti at iti viral video saan na aninam naman tinay kat arrayed. Naiget ang naglikodan na nga day lemlemeng daytoy apaltog. Apay ano naman digiti paltog? Injak mo sir, injak mo. Injak mo sir. Injak mo kay Numan nagnegatibo ti raid, inpasigurado ti Police Provincial Office asaan da asarding anti panagukon ti ebidensya kadagiti suspect. Inpanamnamada nga dapat dagiti maipila kaso kontra kadagiti walo a lalaki malaksit iti alarm and scandal. Pero tuloy-tuloy dito yung Mark Tapnetic sa kaya barbaring ma-recover tayo digiti armas ng usar tayo ito yung illegal discharge para. Nagked-ked nga agpa-interview ni SP1 Alex Gomez iti panakaysayang kat ti raid iti pagdaingan na. George, inlawlawag ti pulisya na apay asa na dagos anay isayang kati search warrant kadagiti pagtaingan kadagiti karaman iti indiscriminate firing. Daytoy iti panangipila da nga umuna ti kaso nga alarm and scandal kadakwada sakbay iti panangipila dati search warrant iti regional trial court. George? Weng arod medyo naginaduna iti panakaywayat dito search warrants operation. When George tayo uray da pala nga iti verification manipot iti Campo Crame. No dagito yung walong karaman iti viral video ket adaanda iti nananay nga lisensya nga gigem ti paltog so far basar iti impormasyon ket awan itanyaman nga lisensya dagito nga agikot iti paltog. George? Then thank you very much Mark Masudo.